Hello. Hi. Viewers khan, kineka ase o? Sob manu bhal thakibo koina hope kuri ase. Hoi, moi khan bi Isor morom pra aji toh sob bhal ase de. Hoi. Aji toh moi khan bosti la women pastor la ghor banai ase de. Aro tate moi jun toh ekdam cook kuri kena na tok pai kena ase de. Toh moi jun kineka cook kuri apni khan ke bi dikhai dibo. Toh sadi. Hoi. Aji toh ki ki banaise na moi jun toh? Mangso khan banai ase. Oh, ki ki mangso banaise na? Gahori mangso ase, murgi mangso bi ase. Oh, acha, acha. Thik ase. Baki motor hoi pabo. Acha. Toh, aji toh moi la sadi moi jun ahi ase. Tai toh moi khan women ministry te executive ekta ase de. Hoi. Toh apni khan bi moi khan la ministry te pray te modot kuri dibi. Aji tak toh moi khan ekdam bhal pra hi jai ase. Toh moi khan ekjun ekjun pra pray te support kuribo de. Moi jun pra etia ki ki pakai apni khan ke bi dikhai dibo de. Etu ase mangso. Ekdam taste hole ase. Etu murgi mangso ase na? Hoi. Acha. Aro etu, etu gahori mangso ase na ki na? Hoi, gahori mangso ase. Acha, etu gahori mangso ase. Etu ase. Oh, moi jun ekdam bhal para banai ase de, etu cha sa khan toh ena khili ase, toh bahar te jai kena apni khan ke bi dikhai dibo de, kena kam kuri ase. Apni khan ke bi dikhai dibo.